ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladaan kemasan post MBA bat ke Paidbah ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip company call hai kini ke number harum. Ki Paidbah na keleng ki Jakarta Ngri lum khasi Jaitbynriew menta ke sngi ke pratrik ujulio la tu assessment ha ke jingalang jingjop jong party Voice of the People Party banai khuble ki Paidbah ki blai jingkershan pura he ka party ha ke sngi ko mala sakhi kamadan hasmen kladap hismam ki Paidbah ki lawan tu chaka ke jingalang ban snap ke jing penshai banai khuble ki Paidbah ha bekran ke jingalang MP Bathama jong Shillong Dr. Ricky E.G. Singkan Ulapan pau bikin Shakri hok yu Paidbah bat kin Shet Kylla ya ke Jaitbynriew bat ulapan pau ru bak le khun ya ke election klam ka pisa Henry ki poisha ka thong Sashisin hirshimla sai tam yu paya hirshimla tai digi sawut ki paya minta bila sai simba tukha Dr. Ricky biasa apa yang darbar apa parlimen ngit syam manene shikmat ngira gamban tai segi kedro pitip ke kita philele bani se talapat onna dei kapor publishbon yakini kinelam kuma hita je dua jur ketinala asisha menteri rekam PKP publishbon soha kan jega kon election bau dalam pisah ban poi padlu syara jingjong endong rim kosem na nam artatin bagino I bakani ke jinhikai nagani ke Jaitbynriew ka Jaitbynriew turnai dan ne ke Jaitbynriew kan hikai ya dari India para poi gaya ke politics ka batakon kan nongrim ni ban ngemartatin Paidbah bayi masyarakat ngila bantoy. Ditanggi lagi kentin sesisin Paidbah suaban syam kapal nagterpa tolong. Yai kenal agi jindwai kejoki. Min yai sai berbentar. Kalawai jodari berkecat berdiri. Kenal berdua lagi kentin orang elam. Agar dikasih kentin kejongi. Bangila panjang sem batkom tenangnya ni johan ni kan kau bangin Shakri hok yo Paidbah ngelam Shakla ya ke Jaitbynriew ada apa orang macam bangin ini kentin di Paidbah ni kublai shibul kublai siapa